agus tucha sé. Tá chomórtas seo a gá chomórtas tá náíre, Seoid agus SIANSA agrithe Gael Linn a ggóir le Radio na Gaeltachta agus tá blianta fad a caite Gael Linn spreaga na nóg bhí mé héin gannach siúd a tuairt misní rób agus spreaga choilehhealach ó híh cheoil agus na Nórania. Seir de hála an seo ná go ragur siad a dá chomórtas, bhí iarratas chu stecha daoine do dramóg scoilnaí áitií éagsúil fud na tíre agus tháinig go leorlóir iarratas isteach. Tá go grúpa fiche sé fad le chéile. Seoid agus SIANSA, an drám atá go le górannicht an seannacht agus an drám a bheits a plé leis a geol traidisiúnta. Ina dhé sin catú meisteachta dhéanana agus molla a thuirt go ghoinní óga, rána moltóirí drámaní éagsúla le garrá agus rána siad na grúpaí éagsib stáit an seannacht. A chun is táhachtaí faoi, bhí cóirleirí, tuair me cóirleirí arab mar is ceoltóirí anta a bhí antá bar fad. Daoine casa le Máirtín ní Bhainaí, Tá Wahagéirí an tríomh óránaí le Altan, Mary Bergen, ben na Fedagistán spéisial tá cáileara fud a dain. Bhí Gary Bliain chuine go na Maltóirí sin, bhí Bliain agus tá sé sin loite go láidir le rin blianta le Radio na Gaeltachta, maiall chomórtas réalta, agus bhí máir bhreanach chuine go na daoine sin a rána an drámar fad, díar me gur dainúréad achas grúpaí fadiad, chluiste Seoid a dasach agus an sin SIANSA. Bhí caiisiid nó disca nó mingisca le chuisteacha go cheol nó go órán agus rinne siad sin agus siad na hiireachtaí iontacha ag sé stáin se nacht. Bhí mis seo bhhaidin i ggéisteach leis na PC fadra gur stáití drám ú fas a hóg fad agus chuir teonanta agus chuir te bród a freisin gur éannaí muide an ceol, an sefris na hórain agus an comos a taine agus bechórgann bheith an bródú lei sin. An trúr atá a moltóireachta nacht agus níl sé éasca, tá Mark Kelly in argaideachta an grúpa Altan agus tá sé bolla bóthir a máireach a gailgadín arabháideach, tá Charlie Linen ceoltóir commodóir gan sá ó an eritin dionta nach bhétain a chud is mógan ruí lohaine te go maidin agus an tórannaí máir bhreannach. Is siad san a thuras brehonnas na daoine fad a bheits stáit in argaideachta an seo nacht. Tá muid go tosaí, tá muid go síos ó Ghaile, síos go dtí cosca go dtí choláiste ón nóchail, agus an taine hagan an drámóg seo ar a pein, tá sé dlug sa géadrin a bhain duine bháin ná plúriní. Casa siad an dá órán i ní chéile, tosa siad le Nancy agus na dhé sin ansacht na nansacht, chuir í fáilte mhór rumpa le bordel.
Ile go specialta gon chomórtas seo, chomórtas Seoid, chomórtas go órain atá tosíthe as nó ag Gaillimh. Agus se an chéadú riamh acab a bheith páirteach a gomórtas chun chinál agus runne sé thar cían darlamsa. Be Máirtín I tíocht isteach gan mór an nachad agus Curtha an chéad grúpa sa gomórtas go chéansa sin chomórtas go amhránaíochta traidisiúnta. Agus be muid faineach ní bheith sé roiada go de cumid réile sé dar grúpa. Gur maithagaí. Bíomh chomhlainn chomórtas cheoltóirí éireann déanadh agus sé an taine thugann sé ar a féin ná dala mlóg. Ní chuir sé an dala mlóg ar an bailíarab tá ceol breach go bhí mu géisteach le trúna. Tá siad le chéile ó 1998 agus chuile ihe ine bín sé a casa thuas sa goltarlún máile na mánach ach I híine tá nach dainil sé dáanta sé an seangáile sa go mórtas seo agus idiríad ar fad tá meáirseáil agus corn faoi puí agus portdúbailte fún máil agus riil mar sin le casacab. Sníad mar sin an chéad grúpa a sa SIANSA críomh chomhlainn chomórtas cheoltóirí éireann déanadh chun de Gaillimh. Tuair muid Ballabosco.
Tí bhgéisteachtain sin le craobhchualainn chomórtas ceoltóirí éireann inéligine gunda chilmantáin agus chríochna siad le riil fet mhóid hí fón málacub agus Marshall mar a thosa siad Portúbailte Castletown Connors agus freisin garí na bhéilógaí an Cornfaoipa. Gur maithe Máirtín agus ó chunda chilmántáin tá muid a gail go dtí an lorgan gan de Ardhacha go dtí scailghramadaí na míhall agus tá grúpa seo le chéile le chomhbliana a chumsead an tainm rúnd agus speisialta chun chomórtas seo Seoid. Agus tá gá an réiti Jacob ó an stohigúil ein bhhair an óran se meltí glas cean dúrain ach an leagan na chasa siadsan leagan le Jimmy Vicky Jimmy dúir tredlam ó ran na ferste agus a leagan eile bhfuil can an altan agus tá Mar Kelly in seo moltúireacht ó grúpa altan beidir goach an ábhar acu maiollar sin an cean sin gur muid fáiltarú cailíní bretha cúgur acu bar fad. Go mágaid. It's fadalam is a gasusi, Malina go any halanai. Yani it's fadalam mi ochimishi. It's fadalam is a gasusi, Malina go any halanai. It's fadalam mi ochimishi. It's fadalam is a gasusi, Malina go any halanai. Be Mishalara hill, it's all at the salt of Radica. Yana Chimarwan,
Hallelujah. Grúpa rúnda a tháinig le chéile agus i ficatainnim sin go speisialta go chomórtas seo a chatá a casa agus a cheoil le chéile lasca hama agus a sin le nainachta le rubba go riomha Máirtín. Ceasta Norita sfad an teiste seo nó détar agur bothar fad a bhí nuas an géad grúpaile tháinig siad as deire. Ceoltóirí roiide thua as deire an chéad drámaile a chluise smud. I ceoil le go bheith siad tá siad chomórtas SIANSA. Tá 8 acu seanis san grúpa. Tá beirt acu as caiir roiide héin agus an seisireile as cúlrahain agus freisin as port na binne winne. Tá sé tamlín fad ó chéile freisin le heach le chéile thuas na bhín sé a cleacht agus mar sin mar tá chuide acu áscór míle ó na chéile. Agus teagann siad le chéile agus réitín siad tain amach a gud písaí idirí a tain an tochtar acu fad. Siad tain a chudinn cúl le chéile détarrá. Well, bei sé dolinn ceol rinne agus bei písaí déasa acu bhain idir rilan agus port agus damsa sciból agus cinálachí mar sin ach is na faoin bhála a bheith siad a dosach na bheits chuilehort faoi réidir tí hir gan stáitse bei muintir roiide thua gáil le tosaí le fón málainn agus sin tainimite sin na cuineach glas an nóhaid bheith chaine bhatha chuide géad tá an tóran sin le fála go na mara agus ó thua castar go minic go chuidecha cluisimuid sa geol an nachta. Chuimuid fáilte mar sin ri bheith muintir roiide.
Pólamidin sin cheoil ó cheoltóirí ghaire thua agus tásúlainn go mbeidh tariste slán sábhailte éis a go deirí le cúna dé. Bhfuil mór an gohaintear a gaiidirn seo bhfuil? Tá sé beán balla dhéirí tá. Well, bhí ochtar a gobain sin agus chas siad an ceoldearnach chuide go chomadóireacht Phil Cunningham a bhí an. Bhí an damsa scibóla cub agus freisin na post agus brinach í brandy cheann go na písaí chasadar chumá. Ní bheith an dúir brandín sinis go mai an hí caite stoí le cúna dé. Tá sé bigéisteach le seo tímó sa gáneal tímún seo agus sibse hagan segidoras bei orí fánach nó go mé an bolabosán go mé na grúpaí díirecha críoch nógus osclainn an locht agríthe an doras an sin le hí daine ligan na steach agus scéalcéinar nó go ine bheitcha géire go leach ag nám sin. Agus tá teach lán feicear muis buchs le dí, se go déas, agus réites na chuideagaí láthid dúspáide na dostanú na bailí tan seo le ghalamácha gathach duine imach le defid. Brágaras híomh na láimh deise in seo an óláíochtar ceann híomh na láimh clí. Chus sa mar staide doras híomh na láimh deise agus híomh na láimh clí. Agus bíon beganín beg maile ar an óam go chéile le hí rudaí hacrúsúastí hir an seo, tá drámatá déalail leis stuff sin, tá sé 6,000 díthil go mbeidh chuileóir préití a go chulógus is féidireach. Na bhíns go leor ar stáitse agus béidir chlothail fáidirín na geoltóirí le gur chomórtas seo beitir géire mar de se a thua chuileóirt bheith dóí agus réití amach agus gothú sé bear leiscéil mai bhíon muid nó méidín be go fánacht ó am go chéile. Caintear wintear gaiile thua, tá me ceappa gur ó thua a bheits muid gaiile sé géad grúpaile inis freisin nach sin óríte a bheits a ginn se chuin fisin. Gur maid Máirtín agus salníon muid é sin má chinín ben ar a hasan chomórtas dosach hána céirtuis áit réicsolir fan na tíre. Na scoláirí ar fad ag cinn ber stáitse, tá si idir rábléin déag agus beidir 8,000 chuide go bhhad níos ógan na sin. Bhí mar ráníos tuisce ránaíh fiche sé éiretas ar fad. Agus rud a síontaí faoi sin ná go bhfuir na scoláirí sé ar fad na ceoltóirí agus na hárannaithe deis ionintach a gháil gobar le ceoltóirí agus órannaí agus chahaoinse léad go dhéis níl me stoí go halínta le Máirtín Tom Sheáinín ar na hóráin bhín héin i gréad lom gohín deis a gháil gobar le lehétí war ní bhhaonaí garí ó Bliain, Mary Bergen mar a bhí mar rá agus go leor eile thug siad go dáma agus go takeíocht agus tháinig bar fás ar na scoláirí gábhar sin. An taon duine go na moltóirí síle má tá me ceart, beidir go bhfuil me cheartúir seo a chunig na hirirtas ar fad ná máid bhreannach agus fiúháin drám Gaillimh ar fad a bhín senne bhí sé rágad dánig fásínta chorb. Gus cén fánach tucach i léad go dhéise áil a bheith páirteach chomórtas agus a geolchair mar seo an áirplan na hallan na carach agus cuiinó a chud is mócha go brach na brethe ar níos seo. Éon chuma go thomuid mar a dúirt Máirtín ó cheoltóirí gaiire thua, ní muid go le bhd bhile, tá muid go go dtí grúpa ar dogann siad Paul sa bhac, scoil na mráthir san nóí a gan de hirón agus. Bhíontas arm bhí mar a mesa dealcad an Paul sa bhac, ní rair mé riamh der me Paul sa gleigus go leor paile ach chun mé ceist ar múnteil gailge atá acab sa scoil sin agus tásúil an me ceartta seo. Mí lochlinn mac an mí agus dúirt sé nar tháinig tíirtas ó Gaillimh. Isteach agus scoil. Bhí se na héasa tá náiti mín buscaí an agus crim tú do chóir agus do litrichaí. An Paul na peil sa gúine agus dúirt sé freisin sa teanam. An Paul a bhíoh sa simléir nó umrálacha timléir, ní chuoinech a hamógar beidir a chuoinech muide chuirí sádan pibor. Rudaí nach tú gear an neofatí teis a bhálachan agus é sin a tháinig tainim. Tá gáir an acha mar a bhí ag na grúpaíile a chomórtas Seoid ach sílam go sé tain i gceara na hórain a churanéine agus bhhailm gur fáilte rih grúpa Paul sa bhac. Smi sé cahal agus bhhailm bhfuil an grúpa a choranáid na díomh. Seo cróthir ar an faoin, Bliain ar an rhythm gitar, Díoglan ar an dúrd gitar, Seán ar na drumaí agus Paul ar an phríomh gitar. Táid ag freastar ar scoil na maithir Christí ar an ómaí. Mrán a héirn an taine matáir an céad óirín atá agén. Bóthé an fille padar ó Durnín a comé agus bóirí padar ó Dúra a choranáid na díomh. Tá
Avronu Shedu is Mohalino Tabanin Yerin is Movinya Lehi Moraflekion No Shinem Shade Tabanin Yerin is the Irfar Lebio Mesha Lemni no laga grey is moharfio Tabanin Yerin abawing enam morowain ako Obanerena nagatun skela is mogafwilo Sabana parlam no kais keji nakwain gojo stakalin sperul ik vargan merla tu grana pro Gora céad maiagi anis andara oran siúl agara Padraig Sarsfield atá i gceist. To a warning sun. Shul, Lara, the legs, they fight out less on one. Dr. Misha is part focus, it's go to a warning sun. He may lean a shield, you may dog a horny fate. I may claim the storm or play, it's go to a warning sun. Shul, Lara, the legs, they fight out less on one. Dr. Misha is part focus, it's go to a warning sun.
score, is go to a whirling song. Shul a gra, in les the quail of les unwash. Dr. Misha is pop mokas, is go to a whirling song. 2, 3, 4. Shul a gra, in les the quail of les unwash. Dr. Misha is pop mokas, is go to a whirling song. Is go to a whirling song. Oh my God. An príomhórannaí deirtarlam gur órannaí seanóise agus beidir buich muid blaisií sin an óstan Vinlaw Park Ballbeg. Tá muid go garú tro beag an íon bídachan le deis a thuairt go na Máirtín an nonál a Harrint. Tuaiste gon chomórtas Seoid, hí chomórtas speisialta nó ranóg speisialta go óráin nó chuma. Agus an drama eicas muidinis an grúpa binnes, siad san a grú an phríomhthúis agus jafa siad €200 stohi a nacht go bhar agus iarachtaí. Sí lára niscail ní éigeirtaí a chum an tóránseo agus bunahí díaran an rá agus an antro agus grótam bhíonn a drámóg nar a hitin siad an rá. Díadach le na bhehrú i rístríb is chomórtas siad seo, chomórtas Seoid agus SIANSA agus tá dúis go €2,000 i gceist go chéan bhuaiteoir sa dá chomórtas an nacht agus ní beag an teideal sin agus is deas a freisin an socrúta dianta i Gaillimh. Beidir scáitií go bhain an té a chuman na lyricí nó a chuman an cheoil an teideal. Siad na scoláirí héin, níon scoil iafa an Síne airgad seo nó an teideal póca agus is deas é. Be mu tíirech a gaile rá agus bhhainm go dúrach sib chlóis éisteachta chun grúpa binnes le bordéil as cabrach am le lia.
bhhart. Gurmad Norita. Ben moet alle testel geblaar klien is kolosje oon isagan. Ballen wohed im laag klie aan geen ghrúpaí wij zijn hier staatje. Ta achter akupsha zijn groepa agus Siab drama hannig le chéile tá sé bliana ochan agus tá cleachta le chéile ochan agus dína go má ó híh chomórtas agus séisiúnach í cheoil agus mar sinne. Sean chistean an tainim atá an grúpa seo agus sé fá gúil sé sin arab ná go bhfuil siad a cleachta sa scoil choláisteóní sa gáinna maid an bhóid agus bhí siomra mór sa scoil agus cisteanach a bhí an uair bháin agus tá giúmachar go heithí agus plátaí agus ar anán agus tá seanna siomra nus agus fearr a go buidiriste hánach fanan siad san i cleachta an chomininic agus is féidir le hab agus sin an tean chisteanach a bhí sa scoil is sin na fuirsiad an tainim a tacap. Nus i sé ráite fadó go bhór a jab go bhirtháin ceart do bhainte sa chéile an chisteanach bháin. Níl sam bhfuil sé fíor gúnaí ní chunig me croí nach rá. Ach híle go ben scéal cén amsa ag Norita nachtach a fadó chéile agus tá muidir cur ar is stáitse seo. Ach cá muidir bhiliannach ar mainistúr stáitse tan seo túnaí de bara. Ní bhhailes go mecha iad seo macharaí in drám a bheith ggólín ná cheoil. Sin fá gúil muid go fadó chéile. Bíon muid gar go má á chéile ar chó
Dialect Máirtín ar a thosaime seo an chomórtas Seoid chu man déanadh grúpa as Corca sí mé breanú ar na héad tuis sí mar ála main tuaisceart na chéire agus Corca. Is an ceachimach se nóíomh na pelia. Tá me gal réis go Corca go dtí cérógaí sí me chur ceiste ríis ceáinna go dhéanam mar deleistechuid ach sin múnteir mar ní bhreachan chuoin ar dhéanam bhí sin na sí láháin. Bhí sin na sí níanach le na cudscoláirí láháin agus stohí go dánig sé na cuioine agus cérógaí dhéanam tarb. Tá sé le chéile le roins blianta agus tá nearttaí ac ar na hórain agus a bheith a láthair Bhuiine mór le rá chur mé gúisna go háirí ó íomh na geoltarígus Norita bhí cleachta ac le chéile tuige me níl se tachars na hain agus bhí siad freisin bidihinn coplóir ar radio na Gaeltachta agus baidís le chun dé mar dálann scéal bhaine me dermod a lua. Tá Máirtín Tom Sheáinín i dtí an tucha cúlach ní chreteha ach tá. Bei an cheolcharim ní mar rága méid sí ar fád beidir na bhí sí cainte tamsc ag Máirtín ach bé na ceoltarígus na hóraníthe bei siad rá gréile ar a glár áirtróna a hosíonn a radio na Gaeltachta ó lón go híine agus sé Máirtín Tom Sheáinín héine chu fásin láthir. Bei na míranna éagsúla má tá mé ceart Máirtín rá gréile ar a dára agus ar a tríúlá go ebran rúbseir fad atá gur éisteach de rééis ríist leis a geolcharim agus leis na chomórtas agus céimara déanadh agus cínte be neartta le fólam freisin. É chuma ar éis go dtí na cérógaí as choiste Dávid an tardan héastartalm Gorca agus tá gá óra nacab i chéad chean tá mé mo hí sé tá mé mo hí agus nead na lachan smúta chuí fáilte rúmpa. Gur mágaibh agus den céad an eile a bheith méidir canan ná nead na lachan bunig iad hena bhas. Gur mágaibh.
Callum is out the true, this credit may mock her a good. Callum is out the true, the Callum is out the true, the Callum is out the true, this credit may mock her a good. Hi diddly diddly, hi diddly diddly, oh hi diddly diddly, hi diddly hi diddly diddly, oh hi diddly diddly, hi diddly diddly, oh hi diddly diddly, hi diddly hi diddly diddly. This very may mock her a good. Callum may color brand new. The Callum may color brand new. The Callum may color brand new. This very may mock her a good. Hi diddly diddly, hi diddly diddly, oh hi diddly diddly, hi diddly hi diddly diddly, hi diddly diddly, hi diddly diddly, oh hi diddly diddly, hi diddly hi diddly diddly. Dum dee daddly dum dee dum dee daddly do. Dum dee daddly dum dee daddly daddly do. Dum dee daddly dum dee dum dee daddly do. Dee dum dee daddly dum dee daddly daddly do. Hi diddly diddly, hi diddly diddly, oh hi diddly diddly, hi diddly hi diddly diddly, hi diddly diddly, hi diddly diddly, oh hi diddly diddly, hi diddly hi diddly diddly. Dehul bala iarab cholashe be nead na lachan smolta níl samrug sé séir se be wadi na smuinteach sé mise cynú séir nar bhí me ag monscal agus ceanile tá me mohí ó deiring real choréir agus níl sam últa sa bhórtíl. Táhan man Rita agus in se misí benis faoi an géad grúpa le bheitsain in drám seoice sé bestáitinis tá siad idir chéile bliana déag agus 6 bliana déag gois. Seachtar go bar fada tá an agus tá siad gailhar go máile na chéile tá bert drafar agus drahar san grúpa tá bert hall ceharach an agus tá bert eile freisinán nach bhfuil gail na dábhecab le na chéile. Is bailna meán nach a gunda éintrama gon scoil seo ceoltóirí scoil luai agus tá siad le chéile cosúlas na grúpaí eile a chólasib le tamlín blianta chamá. Agus díanann siad freistal roiint go imachtaí chomórtas freisin tá siad fad na muil go chomórtas cheoltóirí éireann croscís agus freisin portchlúnóin in sin bailna meánach gunda éintrama. Cuir muid fáilte mar sin ra bheith na ceoltóirí seo ón scoil luai.
bit. Conimid anish, Donal agus Morag, Tasula Gwyn, Guminic Ship Tanavas. Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and we carkin else we go, we gone, we chorus, those and scarabon, show fight us, we carbion, she carkin in of Arabian, Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and you dig a fields go for she gone, we brand the spin the spawn on, we put the shoeless made and Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and Dona rain of varnish, Dona lagas more either in the varnish and hi! Tá gaoilge dramse bheits a tíocht ar stáit le chéile freisin bailla Europe, seachtar acu ag sé bine sé ballbeg agus tá Bertirathar agus an sin tá dearthar agus strafar meas an Craobhacha. As Craobhacha ní Chartúir go chomórtas cheoltarí éireann am lá cliaad, tá siad casa le chéile le hartar 6 bliana nó mar sin agus sin taine me thugann siad ar a péin ná seansúil. Seansúil mí me chu tuairis ceir de héin agus sin míú take beid ná siar chomodóireacht agus bín sé héine cuma agus cuma cheoil in isise agistem ó am go chéile agus smáile habba sin chamáile bheith a casan na BC bratha tá comta hana ag ceoltóirí móra le rá. Tá so siad agus bei cúgnú sé go físaí ar fada cub, beidir go meid se feúnach go chuide go bhádarícha na mara ecim sa lochta éisteachta ó laidafar go tá síos ar chuide cub. Mohair warige, chuig í fáiltinis ra bheith grúpa Craobhacha ní Chartúir, chomórtas cheoltarí éireann bhleaclia.
Annacht soccer go fóil chiarogaí. Bei trán agus bei deisagaí. Nar bhí me caint ag tús nó ceidir me seo nacht bhar me riib go bead Gaillimh a hosa an dá chomórtas nó seo mar a dúirt me chomórtas leis sé drámóg is spreaga ó cheann na tíide. Ní bhhainn se le condéir be mar chanig sé péin bhí measc an breán. Agus seirtá ná chomórtas leis sé drámóg is spreaga ó híomh cheoil an cheoil traidisiúnta agus na hóráin. Cholle bhealach nó chuma freisin agus tá sé sidianta go páitinta sílimse ag Gaillimh i ggóir le radio na Gaeltachta a thug an ordan fearmhinnig go má sílimse go roiíog agus bhí mé héin chean gan na daine sin. Ach gan na héile maiilinis go mu ráiscipi go má agus bhhailm príomh aimimenach na hagricht a Gaillimh a chur i láthair agus fearhfuil lena bhahamid as camas an seo gan na mara tá takeíomh le lia. Crífáiltar Herman O'Brien Dordel. Balo Ioríleg, Solidasima, fi mar ráile támanchas réad an na Gaeltach go muid na sean chiaróga, agus be muid caintleid fe coppla nómad agus ní chonne muid a bhailsibh. Rud eile bháile marrás solú léhim amach na nótaí an seham. Tá áhas orm nach ormsa tá an job an bhiltóireachta dhéanann seo nacht, mar bhí an chaid an chothártin, níos ag an cechaí go néire leis na moltarí idir jaalló idir na grúpaí le a bhí thbár agus bhain mé héin taide bhíntachas caiime rá. Nis le leachéad bliain na mar sin agus ben leachéad bliain de bhhanú Gaillimh an bhliain sehagan. Bhí sé mar aimiríomh Gaillimh an cheoil agus an teanga a cheangal le chéile. Sna céad leihananta Hua Gaillimh a mon feilte hoideachta ceoil, agus sem bailach nearna se na trí hafad agus cuimhna órán Gailge. Nes leis a dá chomórtas nua seo agus an dá chomórtas is déanaí Seoid agus SIANSA, tá muid fós i gúsáid na amhránaíochta agus ceolúirlaise han an Gailge thar an cín. Agus éon na bhín seo nacht ní gá mór amach na bhíanamh go dticitíos cechaúil te sin tharlú. Ag an nám céanna, tugann an dá chomórtas seo, Seoid agus SIANSA, deis do dhaoine óga a bhfuil spéis agus a réimse ceoil an Gailge úsáid bhealach nádóra. Go minic ceaptar nach núsáidtar an Gailge go nádar sa scail agus tíann Gaillimh cholíoireacht deis í lasmog an scail le hort go dhaoine agus tásúlan go aine se beis na nacht. Nes bhhailm freisin agus tá dóchas agam gur bhain an lot páirtíochta siad na grúpaí le bhí cuideachún an seo nacht ach bhí na grúpaí eile á hús na scailtéirme páirteach linn. Agus tásúlan go bhhainadar a le tairmhes na saothirlanna a deagraímar le ceoltóirí mór le rá. Agus móíochas páirstanta féin don na ceoltóirí sin a tá anghrathach agus tá a saorthú methe ón geol gur thógad ar gcuid ama agus gur choirid ar cóirle ar na grúpaí le a tháinig ag na saothirlanna fud na tíre. Gur an míle maithagaí. Agus a fatias arm gur thóg Norita chuid gona tuaid mí bhí agam héin agus ífa ní scoilí níos trónónamh ní muid gur an spíte scríomh agus danam na bhí sí chuid gona rudaí a bhí le dean agamsa ach ní thóga meis an ort Norita. Ach siad na ceoltóirí ar fad a thug cabhróns na saothirlanna seo ná Máirtín Ní Chartúir, Mary Bergen, John Spillane agus Gary O'Brien. Gur an míle maithagaí tá me anmhaochtaí. Agus buchas freisin don na moltóirí tháinig don seo nacht bhí trúra goháin, bhí Máirtín agus mar a dúirt Norita níos túisce san leiche, bhí Máirtín a láthair ag cholócáid agus Máirtín iontacha saoirthú. Agus an nacht an éanacht leat bhí Charlie Lennon agus Mark Kelly. Gur míle maithagaí tásúlam. Agus a sibse bhí déanana na moltóireachta nacht
agus tá go lágil jab mór agaí, agus tá me lán le dóchas go réilib an jab sáras féidir dhéanana. Agus bu tá ceiste go marí. Measta nar thula muidin seo sa lochtéisteach an nacht. Réalta cheoil na híise seo tá róin. Agus anú tá sean cleachta Gael Linn go mórmórs na blianta tasaí bheith géisteach le daoine a raig go meas a geol agus bhí daoine nas clánad agus a lehéid a thuairá agus rinne sára anam dó féin agus ní éan se rá nach bhfuil a lehéid in san na grúpaí, meas na grúpaí hín se nacht agus tásúla an go bhfuil. Nus tá coppla rún buchas le déanam agus an sin be me réileh. An chéadrún na bhhailm buchas ó chrí a ghlacha leis na grúpaí ar fad a thug an ihe tainneamhach ceoldún ar cholamhhealach agus henne se thbár leis na héisteirí ní ar gá ach éistecht agus airthóirt go bheiceach daoine gur an riméid ar na daoine bhain se láthir an nacht. Ní étain dágáil gan rúmbuach se rich don na múnteirí a chauraló agus achtachtdómh ar a mealach mar tá sé anéis go ag daoine heachtam agus dúine bheith na saoí sa lochtéisteachta breanú suas agus iad sinna teo agus na míonlaí tocaí acu cleachta agus a gobar agus iad nervhí seach beidir chuide chuir a níthe ach tá go lá nachníonna dí sé sin marach an chaúir forsead ónna go dismothirí seans agus ón na múnteirí a go háirid. Gur mí maithag na múnteirí. Ní étain bheith caint ar 8 ná cabhar ná misneach gan réidió na Gaeltachta a lua, agus mollam go háard réidió na Gaeltachta agus focail speisialta de Cheán ó Éiniú, agus ní eicemenn se nach túcheáin, a tháinig cear Báirlinn ón tús, agus thug misneach agus cabhar áiríochta dúine is na chomórtas seo. Agus ag caint ar réidió na Gaeltachta cé détain rá ach míle buchas go Máirtín Ní Chartúir agus níos am car Norita mí ban anábalta as mo bhhaile héin is cumnach lumsaí na rí sin na cailíon óg agus ní rasta midíomh go meach sin na réalta ar a mealach a bhfuil sé. Tá táhaid jab a dhéanamh Norita. Freisin bhhailm buchas a gáil a furin Gael Linn, bhí nuad acu gobar ach tá me go lua trúach go háirid. Tá me go nuair sa chéadáit níomh de bórca atá seo. Tás or tuairm a gúil mo agnam gur a níomh páirteach agus gur sí a gobar go crua chun na ceoltóirí móra se a thuirt ar Linn agus mar is tá ceoltóirí héin níomh seo agus is sumí gigatá diontacha thar mblianta agus tá an go maith gur chuir sí a críos de san obair seo gur maith agat níomh. Agus tar nóim fear tá neciile seán na ceala. Eisian a thugan Eisian a bhí tóir stúr gan obair seán tús tá sé mí beáin lí a gobar ó hús na bliana agus tá be sé grothacha máireach a breanú ar an éigen ó bura a gan do bháile agus be sé níos líochta níana tróna mar tasúla an go grútha an fuidir nach gáile bharab. Ach sin mar bhíon gur maithad a cheáin. An tríú duine tá go lua ní eiceann seaí chairbeh begur sí bhálach ar gúil ach bhí sí gobar sa gúrá agus bhí sí ífa ní scalaí. Bhí sí gobar a fáil peblicht a gún, bhí sí tarat na grúpaí le chéile chuomh na margaíochtaí gur míle maithad ífa agus thug sí. Anis tá sé teachtaigh deir mórátas agus tá áhasarm gúil me an táirlár an teir go thomas mac an neomara, agus tá muid buíoch agus tá muid bródúil gur tháinig ceanara réidió na Gaeltachta thugan an líthe seo go chaise an líthe linn agus
Tá go muis go gurisib na mór fáilte agus fáilte mhór bra thomas mac neamara ceanara Raidió na Gaeltachta. Gurmag de Herman, Seoin sais ócáid agus seoin sais chomórtas go rála Raidió na Gaeltachta bheithananta lob. Cuireann sé go mór leis a sais craola tar bunagan héin, an freastalíon na muid héin ar gheol traidisiúnta, chomórtas sí go ghuiinó go chomórtas sí ar nús réalta, clárach ar nús an tíomh túhil, cólatí, clárach í sport, na ilmud freastal a dhéanamh Raidió na Gaeltachta ar bhaintear óg na tíre. Agus bréagnaíon an naíonacht an bhréag, nach néistín díóga, nó nach spéisle díóga ein cheoil a papcheoil rivéirla. Ní bheart, ní rart ach bheith láthairin seo a nocht, go gluise agus go bheice cuirim cheoil, chu bra, chu bín, chu bríomhar, agus a chluise bha ghuiine óg nó bha ghuiine fásta, in éon áit ó chean na tíre seo, bhí sí tharbár, bhí sí iontach. Séslím le chulagan agaí a bhí páirtach an seo, na dtíine chóra líb, sipéin ar fad ar rinne cóirú chu bra agus chu gairimúil ar an gura láthir ar rinne sib ar stáit sin seo. Tá muid thar a bheith sásta a bheith ahananta le seo mar dúirt me, tásúlagam go leanna an caiidrumh idir Raidió na Gaeltachta agus Gaillimh sna blianta taróin leis na chomórtas seo agus is ardú críúin a bheith a láthir ar ócáid a bhí chomá a bhí cur le chéile chomá chu gairimúil mar deir me agus bhí cur láthir chu gairimúil sin ag ar go láideothirí héin agus an obair a bhí dínta ag fuireann Gaillimh ar a chúil an sin a ríist. Mar deir me, tásúlan go méid aitheantas na blianta agan leis a chomórtas seo, séslím le chulagan a bhí páirteáin, séslím le chulagan a chur an dua agus an obair seo isteach sa chomórtas seo agus go mairimid beo agus go méid rúgad éis le chéile ríist péáit fa chean bliana. Gur maithagaí. Gur míle maithe a chomáis, déanúr nó déangrúpa ar fad a bhí idir an chomórtas Seoid agus SIANSA, agus ní féidir le chulaganna far ar géir an phríomhghúise thuirt lo go €2,000. Ach tá trófithe bratha tá dearga speisialta ag Gaillimh go nócáid seo le túirta bháile ag chola grúpa go sin go dtíana scoil héin. Agus sé dtíanas muid gréir mar chumis agus Máirtín an dá chomórtas néine, Tás muid le Seoid agus tucha an díomháin an grúpa sin agus bruna ceannar Raidió na Gaeltachta Thomas mac nimire an trófií aanta sin ar a máil atá ainithe. Tás muid a dosach leis an grúpa bhíam ó chorca na plúdaíní má hagan duine aitheantais an grúpa sin agus bruna Thomas an trófií ar an téisisin. Colorsteón, óchail, Bliain na teo flúdaíní. Má cailí, má hagan tú go dtí Thomas mac nimire. Ceir go leor go muid aínis go dtí SIANSA agus an chéad grúpa a chasan seo dala mológa tainnim bhí an grúpa seo, chu séad be ganín be góir an héin freisin mar dúirt me go mas kilóhaintáiníad ach chuirú ar neolalas muid go ras blaclia críomhchólainn agus gur an dearmadán go bhar in seola a bhí gachar ag an múnteúir gur a gilmantáin bhí sí. Anna daois ó chríomhchólainn chomórtas cheoiltóirí an blaclia le hí é seo áir. Má bhean gomad ar aisce puí go dtí an grúpa rúnda chum tainnim go speisialta sin scoil ghrámadí na Mícheál S. Lorgan chun é Craobhacha. Agus inis anadaí ó cheoiltóirí roide thua in neide le hí an dúiseáil. Ar cín ar fad céan nach dearmad ar scoil na mráthir a nóí tírón cad a bhí an chorbe Paul sa bhac tá bhail hálainn. Agus ar éilínis go blá clia a ríist choláiste ón ísagáin bailan bhóthaid im lá clia.
Seoid a drama vín sa cleachta sa seanchisteach agus sin an tainime ar an grúpa. Rai go dtíana cérógaí a gosca. Smaile Norita Ní Chartúir bhanama ceoltóirí scoil luai baile na meánach chun de éintramanis an ché drámaile. Agus críoch nó le sprí scoil chamseach hóchad ar eis go céirí. An cean dearnach ar a gáirneáil seo seansúil, críomh cheannaí chrésaí go chomórtas ceoltóirí éireann am lá clia. Sinnéad an drámar fad a bhhairtí nach chéad agus gohamid rai ach sal níl muid sin hí chomórtas an tíbhtí go chomórtas sprí ní go chomórtas sprí ach go chomórtas seoid go nóra nó chama a bear agus biniad an grúpa bines lára ní éigeirtaí sílam. Nus sinnéad na trófithe aitheantais pronta agus tá mu fannacht ar fad leis an deáscéile an scéile mór, ceúir sa bhaile an teirigid an náir se ó thua nó náir se ó dhéas go céirí nó go cosca. Agus an rud a lua Herman O'Brien an sin ar a láir se príomhhaim nach Gaillimh ar ball. Lóir sé trúr agus bhí neartta le farsinan ach ben a runne sárábar agus tá dhéanana le chúbla na fiad th cheann Gaillimh níomh de bórca riar a hóid an chomórtas seo a chur álas dua agus antróir a héin agus tuairmuid deis go níomh bailla dhéara agus is óran í bra í héin an búteir ar go mórtas seód a chur in ardlathir. Na cinúna agus buailm Har chean Gaillimh sa choríis buchas a gháil leis na grúpaí ar fad a bhí páirteach hús deire bhí muid a géisteach leis na tépanna bhí muid a géisteach leis na leos na cardanna agus am na cinúna inis agus an chlúdach á oscailt agus meastú céirtá an agus fam na inis go bheicemuid beidir go gomach muid ára an bhí seo fós. Búteoirí seoid hábhíle agus a dó siad an grúpa amhránaíochta le féin tionlachan is fearr agus tá SIANSA GAEL ó Iasca Curtha go dtí na círóga ó Choláiste Dábéid Curtha. Cafgydor, gwrmahagi hirogi ar fad djelib agus cóhár de chus liberíst. Nis an chomórtas SIANSA inis, ta hamud ciúnas bag a bheith ein go gluisin bud an bheith a bheith spúirteoirí an chomórtas seo i dhéana na uagróra agus iarminis heimenach SIANSAach Gael seán ó chéile, láirclub agus inseachib cehuacha chomórtas seo. A sé seo cos leis an Rosa Trolí ná Miss World nó ceann éigean acu. Búteoirí SIANSA chomórtas de ghrúpaí cheoil traidisiúnta
An grúpa cheoil traidisiúnta is fearr dar leis na moltóirí, seansúil Craobhacha ní Chartúir Port Marnold. Cóhardachas leis na bótarí is maithanaíorí agus an téanrad amháin Skype an soscéal. Tá bháile go dtí do chondaí. Inis go scoláirí eile atá níanach leat sa scail. Go dhuna be éistas leat faoin chomórtas, Seoid agus SIANSA agus le cúna dé be na chéta íartas i teachta réisin an chéad bhréin eile. Gárod le meabhrú be mírannaí an geolcharim se nacht gá Craobhacha Radio Ní Chartúir ortnóna le Máirtín Tom Sheáinín a dára agus an tríú lá go aibran má bhín si begara a bheith géisteach le mírannaí éagsúil. Ní bheith choradán ach be na príomhmhírannaí Máirtínach mai. Agus tá siad go le bháile go dtí óstan Menlo Park le go mé í go maidin acu. Na cúna dé. Gur mágaid.